Nos a sinta ku Layo de Palm. Layo ta un leyenda riba pia. Hopi kos Layo tin ta konta nos. Layo, loke ku mi ke sa di bo, no? Dikon nan ta bisa ku den temporada di kuaresma diabel ta lòs? Sí. Un kos mi ta bisa bo, mi tambe lanta tende kos ei. Nan ta bisa bo den kuaresma, kuarenta dianan, diabel ta ròs. Pero e pakiko presis mi no sa. I bo ta sinti ku diabel ta lòs, so bo ta yen kos robes ta pasa. Bo manera? Diabel ta lòs. Yen kos, yen kos robes. P'esei nan ta bisa por ta Si e tempu nan aya, ora kuaresma bo ta sinti bleki ta lastra madrugá. Bo ta mira un hòmber pasa ku bleki ta lastra madrugá na kareda. Bo ta piska na laman, bo ta sinti movishon. Diabel ta lòs. Hopi hende no ta bai piska hopi den kuaresma. Pone diabel ta los. I yen kos ku el ta pasa tambe den kuaresma. Tambe. Si. E diabel ta bisa ta diabel ta los. E diabel ta aktua. Layo kon kon tin un hende por proteha su mes kontra di e spiritu malu? Si. Antes na antes na ya yen hendenan di Kòrsou ora bo kohe riferonan ku ta tin sèn. Hopi di nan a bai Surinam protegá nan mes. Nan ta bisa fura. Fura. I bo tin ku bebe un kos. Bo tin ku bebe un kos. A bin un hòmber bin duna un show den Cinelandia aki, anto e por a logra den su kosnan ke kier hasi. Anto el a yama un gai ku ta sintá den públiko den Cinelandia, papia nechi ke gai. Pidi gai pa kooperá kuné, ke gai por sali pafó, pa e por logra hasi loke e pone. Ke la hasi? Ke ke hasi? So pasobra ora bo bai bo ta fura, anto nan ta bisa ku ora bo ta fura, ora ku bo ta bai muri bo ta pasa masha trabou pa muri tambe. Si. Ora bo ta fura? Ora bo ta fura. Ora bo ta pasa masha trabou pa muri. Pasobra bo ta fura, laga nos bisa, pa mi ke bisa pa no muri pero. Pa nada robes no pasa ku bo. Kon kon abo sa kon nan ta fura hende? Ta un likido ku bo ta bebe. Bo komo ne? Nan ta. Pero tin di aber ku brueria tambe? Si, kasi sigur. Wanneer bo tin ku bo ta wòrdu huma, bo ta wòrdu huntá ku kos, anto ora bo bebe e kos ei ta pa internamente ke men ora nan naba un kos robes ku no ta bai ku bo, e kos ku bo a bebe e fura ei ta protehá bo. Bo ta laga e para. Oye, ta fácil pa bo bebe un veneno. Esei ta nifiká ku bo ta furá. Sí. Antes ora mi a lanta yòn, ta hende tin furá. Hendenan ta atendé ku asuntu di brueria, tur ta furá. Pero nan ta bisa tambe ora bo yega kas mardugá drenta ku lomba. Sí, bo tin ku drenta ku lomba pasobra ora bo bira kara p'e, e ta drenta paden ku bo. Pero tin hende a kana drenta ku kara, manera nan a drenta den kas, sera e porta, e kos ta drenta bo tras. E ta dal bo abou masha pisá, dal bo abou den kas. E tempu a yatu, awor no tin e konai mas. Bo komprende? Ta tin un hòmber ku ta bai piska den kuaresma, nan a stòp'e, su kasá a stòp'e masha hopi di bai piska kuaresma. Un dia el a stòp e piska mardugá, e ta bin riba su buriku ta bin afó, anto el a sinti un yoramentu di un yu chikí, el a bisa ku e pasa den San Juan. E neni pa bou konta mi. El a wak den makuta, el a mira un yu chikí ta yora. Mira un yu chikí ta yora. Anto el a carga yu bay cas cu ne, ta bisa mi tin hopi aña casa, anto mira con yu bo ta aki, el a bay cas cu e yu, e casa di cune no, e demoño esaki, e casa a rechasa e yu, e casa a sali bay drumi den otro camber lag'e. Awor amba cu ta e yu drumi bay dje, yu moli moli chiki chiki, marduga e ta drumi, el a sinti un hende a bati riba su man, dren a mira e yu. Basta pareu para banda dje. E yu di kuné, Bring me back where you get me from. E ke yu den otro, e di ke kasá e ta bai bini. Ora nan a tarda mira ken ta bin kas, nan yen morto huntu ku su buriku na porta di un santana na Soto. E kasá di m'a bis'é. Santana nan ta spook? Sí, Santana nan ta kaminda ku hende ta besi malu den Santana. Bo komprende? Un Santana riba su mes as such no ta spook. Ta paso nan ta hasi malu den dje? Sí, paso mi ta kere nan ta bai hiba kos pa spiritunan hasi kos lanta spiritunan atende ku defuntunan. Anto e kos ei ta den Santana. Pero bo sa mi kier sa ke kon ai no ta tuma lugar dje tantu ei mas. Asina tantu mas. Tur madruga pa tanda mi so awor ki si ora bo drenta su tanda madruga tin hende ta mira nan ta yama polis pero antes na ya no. Antes ya ta tin eseinan. Si mania na kuartina ei tempu na ya ta yes poki ta tene Santana den kuartin malanta. Layo nan ta bisa tambe banda ku nan ta nan ta nan ta bisa mardugá i nan gran nan ta bisa drenta kas ku lumba nan ta bisa bòltu bo kamisa tambe. Sí, pero ora bo ora e koi ta sterki bo por bòltu bo kamisa kuantu ku bo ke. E ta bai ku bo unda ku ne ke. Bo komprende? Bòltu bo kamisa e ta bai ku bo tòg. Pero ora bo sinti su presensia, di unda e por ataká bo mas fásil? Di dilanti, di patras? Nan ta bisa di patras. Di patras. Sí, pero si, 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 segun ora bo sinti presensia di un kos pisá, no sigui kana. Kai sintu kaminda òf keda para. Kla. Manera amo a piska hopi di, di, di San Juan kanti playa pa Casa Bou. Anto Doe a siña mi awor ki nos no ta sigui bai. Na nos dos ta un entrevista mi nos ta sinta. E di si ta bo so sinta lèn bo lomba kantu di un kos ku niun hende no por pasa bo tras. San Juan aki ta lugarnan yen spiritu, yen katibu a muri riba e lugarnan ei. Bo komprende yen kastigu hatonan aki. Hopi katibu a muri. Si, manera na na kaminda mi ta bisa bo na traba na traba na ke men tormento kaminda nan ta bai kastiga e katibunan. E lugar kaminda katibunan haña mas kastigu ta na Fuik. Kap nan parti nan na mitar. Einan e. P'esei mes ta maldishoná. Si, si. E pida laman ku tin yama traba na. Anto den tempu di kuaresma bo ta tende humm mardugá. Tur ta wini a kanta gruñá. Ora bo sinti presensia di algu, bo tin ku laga e e kos ei sinti ku bo tin miedu di dje? Si, di mes hende ta spanta no. Bo tin bo eksperensia, bo no ta wòri bo kabes. Mira ke hasi kiko ku bo ke ambu. Si. Mane? Pero ke ta skèrpi e ta keda riba bo. E ta keda riba bo. Si. Anto se drenta bo kas komo ta sak'é? Ke drenta bo kas tur manera e ta sali si. Aha, e ta Ora sali. luga habri. Pero ora bo drenta, di bia bo drenta dal porta sera e ta da bo ta e ta dal bo abou. Anto bo ta skuma. Ah, ok. Dal bo abou bo ta skuma. E tempu ei spiritu hasi masha hopi kos mes. I i na Boneiru, isla di Boneiru ta ta pió. Antes ya na Boneiru no tin wega. Bo komende yu yen yu Kòrsou ku a bai aya echa baina. Tur a bin bek aki i un muri i hopi di nan no a bin bek. Konsiente di nos responsabilidat pa garantisá suministro di produktonan petrolero pa Kòrsou i Boneiru, den e tempu aki di alerta pa ku Covid diesnuebe, kompanianan di Curoil ta kontinuá ku servisio, pero sí tumando medidanan di prekoushon pa salbarguardiá bo bienestar i esun di nos. Ta permití un máksimo di sinku kliente parti paden di nos puntonan di benta. Mantené un distansia di dos meter. Preferibel hasi pago ku tarheta di banko. Nos ta desinfektá nos aparato i ekiponan regularmente. Por fabor sigui instrukshon di nos personal n'e puntonan di benta. Danki pa bo koperashon. Esaki ta huntu nos ta hasié. No Nea, masha tempo mi n'ta sali mi kas bai banko mas, tur loke mi por hasi den banko, mi ta sinta na kas hasié digital òf via bankomatiko. Mi ta lanta sèn for di mi kuenta na Bankomátiko. Mi ta depositá mi plaka na Bankomátiko. Mi ta chèk saldo na Bankomátiko. Anto mi ta paga tur kaminda ku mi karchi di Bankomátiko. Anto ne, ku bo tin poko suèldu bo ta topa chikú tambe. Bo tin bo smartphone ku bo, bo ta saka un selfie kuné. Wak mi aki, shaka! Digital, digital ta! Isla di Boneiru no tabata un isla bashí. Nun e no por a biba riba isla Boneiru den siglonan pasá. Bo komprende? Ta un indjan nan ta bisa. Un indjan kon un niño prodigio, un indjan ku a nase den sur di Koronaki, el a biba na el a hui biba na Kòrsou, e a bai Boneiru hasi Boneiru un sistema ku hende por a biba riba dje. Anto e hende kuminsá biba riba dje pasobra niun niun indjannan ku a hui bin riba no por a biba ei riba. Pero segun mi ainda tin spoki, Boneiru a bisa spoki. Ainda tin spoki riba e isla. Onima ta esun ka libera e isla hopi bon ku hendenan por a kuminsá biba riba e isla. Onima. Ainda tin playa Onima ku ta e kaminda ku el a drenta. Segun mi na ora bo wak paisnan na mundu nan ta menshoná Santo Domingo ku Haiti kaminda Mas di e tipo di bruherianan aki ta tuma lugar. E voodoonan. E haitianonan ka yega. Si. Si. Pero awor aki segun mi hopi di e kos ei no ta sosode asina tantu mas. No, no, no. Pero segun nan ta eksistí si. Nan ta eksistí. Martinique, Martinique ei tambe e lugarnan. Aki na Kòrsou ta hopi sèn. Mi konosé masha hopi hende no. E tempu ei ta na Kas Abou montamentu ta tuma lugá. Pak na Kas Abou montamentu ta tuma lugá. Ta djasabra kada dos siman ta masha montamentu tin no. Hendenan ku ta siña monta bo komprende. Anto a bin un hòmber dominikano aki ku ta nabegá tur kaminda ku el a bai el a konstruí dje lugá. Bay San Domingo ku ne p'e kria. Awor ora el a bin Kòrsou, el a konta Johan Weze, doño di kas abou, un gai masha poderoso mes, ku e ke haña un spiritu di Kòrsou p'e bay kria na San Domingo, pero el a tende ku den klof ta yen spiritu. Weze di kuné, Bon por mishi ku e spiritunan di den klof. Weze a splik'é. Bo no por mishi ku e spiritunan di den klof. Anyhow, el a pretendé, el a haña kompaño di un señora montadó p'e bai ku e spiritu den klof, p'e bai. E hòmber tambe ta montadó. Awor, el a bai dierosor di mèrdia. E di ku e señora, Skol a kaba. E yu spiritunan a sali skol. Mira nan aki masha hopi nan ta. Mi ta bai, m'a mira un aki, mi ta bai kue. Awel, e ora el a kue spiritu, e señora ta bisa bo ku e no ta mira e spiritu, pero e ta mira e maltrato ku e hòmber ta haña na man dje yu, e spiritu yòn. E spiritu a batié den kara, anto e ta pidi e señora yud'é pasobra awor e mama ku e tata dje spiritu tambe a yega. Ora e homber ke ta durmi den sanatorio aki no, mei ocho luna. Nan mand'é San Domingo tòg hodido. E logra bai ku niun spiritu di Kòrsou. So Johan Wees a bis'é. Bo koné? Tempu nan e ta yen sèn na Kòrsou ta tin un hende ka yuda masha masha hopi hende mes ku nan hasi malu kuné sin sin Cobra nada. Despues mi ta bisa bo nomber di hende. E hende aki no tabata pastor. Ora el a mira con tur hende ta yega cerca dje, el a cuminsa yuda hende. Anto den e region aki ta tin tres of ta cuater dje tipo di hendenan ei na Peru ke lugarnan ei cu ta yuda hende, e ta yuda masha hopi hende mes. Anto un dia nan a bin bis'é. Ku nan tin un yu ku tin dieskuater aña drumí sin por kana. E yu a bira mal, e yu por gana. Nan a bai ku e yu serka dje. Enon, hendenan ku ta bin su misa, nan a bai ku e yu serka dje, el a splika nan bin ku e yu. Anto nan di, Mester hende pa karga e yu. E di ku nan, No, e yu a bin serka mi, e tin ku baha kana. E yu a baha kana, tur hende spanta. Bin paden serka dje, e yu a sinta paden serka dje, e ta papia ku e yu. E ta papia ke e diabel ta den e yu su barika. E diabel di kuné, Mira ki mi tin hopi aña biba aki den, nan a manda mi biba aki den nan, mi tin niun kaminda ta bai. Mi por sali bai niun kaminda ta aki den, mi tin ku sigui biba. E di ke diabel ta bon. E di ke hendenan, Bosan bai kas ku bosan yu, mainta, laga e lanta ku e slang e awa, Kuinsa muha mata den kurá. Ora e mucha pasa den kurá pariba e kas, su tanta ta biba pariba dje. E tanta mir'é, dal un grito masha duru mes, dal abou muri. Ke men e kos a bai bèk. Ah, kende un malu ku nase pa e mucha? Sí, e kos e hòmber sak'é. So el a bis'é, Mi ta mira kon lo bo sigui biba aki den. Kos a bai bèk. Ke men di, Abo ta kere den montamentu layo? Si, mi ta kere pasobra ta kos malu. Mi bai, mi kere sa mas hopi kos, mi bai mas hopi montamentu den mi bida. Anto e homber ku mi ta konta bo di dje aki, e tambe a bai wak montamentu na kas abou, mientras ke ta ei sintá, niun misterio no por baha. Dje poder e ta tin. E tambe bai montamentu na banda abou pa wak kon e kos ta. Pasobra ora yende ta bin serka dje, niun misterio no por a baha. Asina poder e ta tin. Asina poder. Bo ta bo ta kere ora pasobra ora nan ta monta bo tin e misterio, nan ta drenta den nan, nan stem ta kambia. E kuenta fake? Mi ta duda pasobra mi sa, mi sa kon mi bisa koe pero tin bia nan ta ki. Ma mira tambe camina nan a bisa cu nan a kita un spiritu fende. Nan tin ke di un boter, bo ta mira mania ta un cabuya, anto ta bay tir'e na un camin di cruz. Bo comprende? Pero toch e hende ey ta keda. Of por ehempel den lesamento di carta nan ta lesa bisa bo destino, keseynan. Tin, bo sa ora bo mira, tin tin algun dje kosnan i ta klòp si. Pasobra bo sa ku tin hende no ta hasi e kos riba un sistema di maligno. Un hende ta tira un karta pa bo, pa bisa bo kuida bo kurpa tal i tal kos, e ta hasi riba un sistema di bondat. E kos ta eksistí? E ta eksistí, e miramento di karta. Bo bo yega. Manera un bia m'a mira un programa na televishon di Colombia. Masha security guard tin ta traha n'e luga, pero tòg nan ta kibra hòrta den e luga. Nan a disidí buta un kamera. Bo ta mira ku un hende ta yega, habri e porta, subi e trapi, bai, hala e lachi na afó, plama tur kos den kantor. Bo komprende? E ora nan a bai seke indiannan den mondi, buska un homber poderoso bin ku e mata e kos. Bo ta echa baina den. So bo yega Peru ke lugarnan aki, den mondi seke indiannan ei, no ta wega tin. Layo, kiko mi por pone den mi kas pa tene kos malu leu fi kas? Bon, nan ta bisa kamfer. Bo konde bo ta hasi bo korashon. Si komo e oló fuerte, no? Si, oló fuerte. Ora, mira ki ta tin un señora, ora nan ta bende tereno banda di tera, fortuna nan. Ora mi a skibi e buki, el a bisa un amigu di mi ke ke papia ku mi. E di ku mi, kaminda el a traha su kas, ta tin un kas di un homber bieu riba e tereno. Awor. E ta sinti ku tin movishon den su kas. Kranchi awa ta abri. Bo komprende? Shushi ta keda plama abou den kas. Anto el a buska un hende di Peru ka bin. Un hende di Peru ka bin keiru aki. E hende di kuné tin un defuntu den bo kas, no, ku no ta kontentu ku a basha su kas abou. Awe señora a bisa mi ku un dia, mi no ta eksperto no, e di e di ku mi un dia el a lanta porta di baño abri el a baña su kranchi abri, e di ku mi kiko por hasi? Mi di ku no tene kos aki, e biaha ku bo sinti ku tin movishon den kas. Bo ta bai, bo ta bisa e hòmber no, hasi bo un fabor. Bo ta biba den e kas aki, mira pa bo no kousa problema, pasobra mi ta bai saka bo afó na mal òrdu. Bo komprendé mi? Kuida mi mes, kuida mi yunan, no kousa problema den e Ku bo ta kas biba aki. aki den. E di dos dia despues su yunan ta pará pa krusa kaya, manera un hende a pasa meimei di nan buta man riba nan kado, laga nan krusa kaya. E di nunka mas e, nunka mas e sinti. Si. Ami ta un parama tira no. Si. Anto nunka mas e haña kranchi abrí ku ku kosnan bashá den kas. A keda un trankilidat. Un tabata un alma mal yori. Si, pasobra el a bisa homber si bo sigui pompa mi ta saka bo for di e lugar aki. Si. Aki den bientu no ta supla riba bo, sol no ta kima bo, anto keda bo trankil. Si. Kla. Sí, sí. Lai bo sa hopi, abo ba skibi e buki aki, Kloof Bario di Spiritu. Pero segun mi, bo sa hopi mas Sí, di sí. loke ku tin den e buki aki. Sí, pasobra. Bo tin ku buta e kos den un Sí, kaminda sí, si, Lai. pero nan ta skibi kaba, pero komo Aha. Kas di Kultura no por a saka buki mas diki, anto nan Basta ta ki esi. bukle ta aki. Asina aki. Mi ta skibiendo un awor aki. Mi ta skibiendo di Alonso de Ojeda, tambe ora Alonso de Ojeda yega aki. Como di nomber dje lugarnan na Kòrsou pa mi publiká. Ta hopi trabou tin. Ta hopi trabou bo tin, hopi trabou. Ke men si un hende ke yuda bo ku algu e ta bon bini. Si, pasobra mi ta straño, mi ta gusta hasi mi kon ami so. Kada kende tin e sistema. Layo interesante papia ku bo. Sí, sí. Mi a tende hopi. Mi ta spera ku mi por drumi awe nochi. Trankil, bo ta drumi trankil. Despues ku bo a konta mi tur esakinan. Mi, bo, ami sa mi mama semper a bisa mi ku mi angel ta masha fuerte. Sí, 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 paso bo wardador ta masha fuerte. Sí. Manera hopi hende di Kòrsou ta bai Peru, ke lugarnan ku nan ta bai seka e indiannan, nan ta sa tur kos di nan. Bo komprende? Sí. E indiannan ta papia bèrdat. Sin ku hende spiritu nan tin e sintimentu, hende ta Nan tin e don ei, no? Si, hende ta bon prepará nan a bishitá e lugánan, anto nan sa ku nan tin ku sigui bai, kua koló bo tin ku gusta, hopi hende. Tur esei? Si. Si, si. Interesante. Ami sa, ami sa ku mi angel ta masha fuerte mes. Si, si, ta kla. Ke men di, mi tambe ki topa kos riba kaya, ke si, pero ya, ta mi aki. Si, ta bo aki. Ta mi papiando ku bo. Sí. Laia contento di a papia cu bo, contento cu bo por a comparti cu nos hendenan. Bo sa, bo, bo experiencia, tur loke cu bo a tende, tur loke cu bo mes a pasa den. Anto mi ta spera cu pronto bo tin un buki riba mercado. Mi ke, mi ke, mi ta kere un buki mas, tur loke cu bo a conta mi por ta den un buki mucho mas diki. Sí. Sí, i na nos hendenan, esun ku por yuda, esun ku por kontribuí algu ku Layo, e ta wèlkòm serka dje semper. Sí, pasobra ora ku mi ta skibi ora Alonso de Ojeda bin aki, ku tur lugá, tur nòmber di lugánan, fe ora Alonso yega aki, na dieskuater noventa i nuebe, bintiseis di yüli te 31 di desèmber, 26 di yüli, dieskuater noventa i nuebe, nòmbernan na tur lugá ku a duna, ta e a duna tur. Sí. Nomber nan Esei bo ta nobo. trahando riba dje awor aki? Sí, mi tin nan tur kos kaba ta skibi, mi ta skibi nan. Bo komprende? So bo ta mira dje kos ta bin dilanti ku ta kon nan ku ta kuadra. Bo komprende? Nos ta keda pendiente p'e. Kla. Danki Layo atrobe. Danki i danki na nos hendenan na kas Danki, danki. ku por a sigui mitonan. Sí, kla. Interesante. Ami ta bai lesa esaki paso e ta hopi interesante. Ata e seur ku bo ta papia di dje ku e truki pan. Esei ta e seur ku ta dal den truki.